Ihsa thapchi dikehnung. Akhudiba, bekhyah nyümong atsa nengdang Tsingrangba khyang nengse jüre. Suroba nyümong khüdu ko süba nyümong khüdu chünye ihsa te roshirü sohde. Ihsa turü khyang akhudiba ihsa sü ihsa tenü zatsinü liro ihsa apüm yordaba jingring jüre. Yanglila tsü hakümbanü nüba aro dikehrü dikehlarüti limih kya mütümbaba la angu amüdherü asithsa müdherü aikyo müla yangli yangthsa thsaba dikehba lithro shangrü müyangrüti mülungbaba la hiba turü thotha asü thapcheh la longdisenü ko künyangsenü ronü liro akhudiba ihsa hiba yangli lithro ko müyurü apüm nengla nührü shibülung liba apüm künyangsenü kihchore. La tsü yanglila tsü chobanü nüba dikehbong nüba müyu müyo khütoi nguchi pamüling adrong linyesü hila aikyo ta tsülang adrong yanü yungchehnü hütsüta turü asü müyang yonü pümnü liro ko nührü apüm Jisu Khrista amüi nengla künyangse kihchore. Tsingrangbanü shibülung lirü apüm müwajüng. Ade kyobanung thapcheh khimüchire. Turü Mrs. Cholong la asü mübü thapcheh mükyüba müyang November 2025 bekhyah khüdu anyüzehlang lanünung pastor dangkhidangnangnung Mr. Chokaba deacon aza yuchonung akhudiba dangkhidangnang larü anyüba jünirü chahnü tsuzarü shiri liodong asangba tsutu nengla Mr. Chobungse amüyauba shümtsurüti amüngauba tsunyalarü tsunyarü atharuba tsuzarü nengla athanyeuba kukhirü Tsingrangba yoki kyo ko kungkangdi dangkhidangnangnung Mr. Chobise deacon. Ihsa ade kyobanung hiroh-i thapcheh tsü linung. Ihsa nüba nguchi dikehnü khi khüdu thsanung ihsa Sangtam khichi khi tsü asangba mükyüba kih. Tsü asangba mükyüba kih. I Tsingrang nü amünyi tsü. Ihsa chongchanye, ihsa pümjilanü longri liba asürü kukhi chahki ihsa müchang yaba khi thsanung. Nü münyetsa Jisu, nü münyetsa. Kala chasünungba hangkenyesa. Tanye kihsa thsanung, nü münyetsa linung. Nü münyetsa Jisu, nü tu münyetsa. Rangchirü khüdu kyo yazatuba. Amünü lotiba, longchatiba. Tali melang minü, nü münyetsa linung. Nü münyetsa Jisu, nü tu münyetsa. Azali nyesa, nyachonu chingila, mongsi nyesa. Tanye kihsa thsanung, nü münyetsa linung. Nü münyetsa Jisu, nü münyetsa. Ade dinü dikehbade, Tsingrangba atroba lanüba, ihsa yola lingba, thapchi la zi choroi. Dangkhidangnangnung Mister Chokhaba Deacon, apude dangkhidangnangnung tsingdhingre. Dangkhidangnangre. Amüi ihrü khümchorü ko lanü Tsingrang uya. Yechi yatsa akhudiba nü khyang anise tsichemla chere. Seye nyümong khai ihrü turü. Nünü kang nyümong ashi, nünü chize pata chaba. Chenge wa Tsingrang, abi asa khai khyamil liro. Amüsa Tsingrang, hiba asa thapche khyomro nida. Amüsa Tsingrang, nyübang khüde khyomro nolanü choliro. Nolanü chere abang ya. Nünü, lümlong pisanü müwachang, ko hiba thapche, ade dini dikehbade, nü irde lanüba thsaba, hiba thapche dikehbnung shilan, Abüdongba chahnü ato lanüba shi, Jisu rinü dangkhidangnangre, nü lümchore thsa. Amen. Thapche asang yangronung, aza yuchonung, akhudiba dangkhidangnang larü, anyüba chanirü chahnü tsularü, tsutu ninglang, shümtsurüti, tsunyalarü, tsunyarü, tsuzarü ninglang, kukhirü. Khüdu khanglang khüdu, bekhyah khyünungba nührü apüm khyang, ade dinü bekhyah khüdu jüre. Chünye hiba, tsidi nyümong atsa khüdu. Jisu shanü lichorüti. Kihching kihku khütoi. Alongri te longchotanung shi palongrocho. Dangkhidangnangrü mülung ninglanü. Nührü apüm dikhang jingrü amüla cho. Ihsa akang tsü. Ihrü hiba dangkhidangnang dikehba tsü, nyareba thanye kang April chon dinü dikehrochoba lile. Hütsüroh-i dangkhidangnang ihrü chonü rocho. Abükyünü, ihrü sumüzeh chominü, yapachinü. Hütsüroh-i, arüh lazate, Tsingrangba rü nengse khitsa chominü. Khüpi lo tsuchi minü, tsangunü. Nührü tuto sumüzeh rü, abükyünü, amülung te tsachinü. Sumüzeh lide minü, abükyünü khütang amülung tsachinü. Liroba, akang tsü ihsa lile. Ta, atsiba chonu ihrü, ihrü ihsa, ihrü dangkhidangnang mülung program khede. Ihrü hiroh-i. Ihsa adela kang thanyang chongnungba. Kang müjüku lile. Areko. Ihsa apümnü. Akhutsirü khutsinge. Ihsa akang lirü. Shinza kutsap chinunü. Ba ihrü mission kula. Ihrü dangkhidangnang atsa ka choe. Tanyesa. Ihsa lümchungba, Tsingrang lümchungba chachonü, abükyü chenge. Amülung ko hütsüroh-i tsü alimih lanü zatsirü lile. Hütsüeko, ihnü ihsa te amülung ninglanü yu khütoi ta yonü. Ihsa, nünü khütang amülung tsachinü. rezehsohnü. Nühnü müdheba hi atsa apüm thsayonü, hütsüroh-i ihsa nümong ta roko. Atsüba chonula sü ihsa program khete, ihsa mission kula. Jengza kutsap atsa, yuba jang o ko ihsa. Aro-i dangkhidangnang atsa khyako. Tanyesü, Tsingrang lümchung thsachonü. Chünyenü hiba limih lanü. Ihsa mülung tenü zanü. Ninglang liyong tsirüba lile. Hütsüeko. Nühnü pehcho tsiba. Ihrü akang lirüti sü. Nühnü khüta tochonü. Nühnü khüta, khüroh-i khüta lang thonguchonü. Ihrü sü. Nü jingchang la müro tashi. Limih shutsa ko akang li chidam. Müthüm tashi. Anü nohlüm müthüm tashi. Ihrünü sü. Nühnü tu tochonü hütsülang la ihrünü mükap tsinü. Nyümong khüdu ihsa ninglang lila shirütanung mükapnung. Ihsa amüi hütsüroh-i. Tunü müchang ta chehchonü. Hiba envelope khüdu khunü. Ihsa amülung amüi salüm nüte achangka thsa changtare. Ya asümi thapchila pümchi abüdongba. Hiba yangdong la chairman nü nüba yangthsarüti, sanyaba nü nüba dikehrüti, sanyala dranü nüba dikehlarüti, müyurü aza azi, khingkurü athrerü, khütoi hiba nü shikindi bala roliro, phirü hi Olungba Sangso, New Sangso, Longkhim Town, ko LLK liyong lanü. Yangthsarü, dikehrü, langnürü, jünirüti, khingkurü athrerü, azarü azirü. Khütoi, hiba iya meshala roko, nührü apüm te künyangre ko jingring amüla jüre. Chünye, iyarü jünirü tsü khingkurü amütsi arüh thüro thsachoe. Chünye amüngao süre, achang te nying lile. Arüh jünirü chahnü suroba, tsuzarüti apüm yola, aziba zi ithsachonü. Ihnü chünye, yade, jünirü apüm ninglang de yuchangnungba shemüsu yare. Chünye ihsa te yüpcho liba iyanü, nguchi atsa nguchicho, Tsingrangba müdhecho, lithro yang dikehcho, aikyo amüla apüm te pishu licho khunü. Anyüthela nyükhyang, tsuzarü khütang müwajücho, ajingcha müzi, anüto müzi. Apümnü ade khyang. Hütsü abükyü yudsi. Hütsüeko, iyade künyangre. Yudsi mülako. Ko abi chahnü sichoba. Tsuzarüti khütoi liro. Nührü te sü künyangre. Tunüo nührü te künyangba tsü. Chünye. Atung süre. Meshaba atung shirüre. Ta chünye, iya khüde mübü. Iya tu yangla tu lichoe. Ta yangbi thüre lanü. Liyong lanü. Yangthsarü dikehrü. Amüdherü ikyo amüla apüm shibülungba hi. Iya chahnü sichoba tsuzarüti. Nyitsarü apüm te pishu pü licho thsae. Nyitsarü apüm te amüi müshu mütsi licho thsae. Ba ihnü, ijünirüti, inirüti, apüm te, künyangre ko nührü nengsere. Shümtsurüti khütoi liro, shümtsurüti afürü müli. Asanyarü müli, apümnü yuje chorü, apümnü tao jingring trarütu, hütsü, ajeko amba yudsi. Amüwanung, hütsüeko iya yudsi tsü tirako. Iya dangkhidangnang mülarako. Hütsünü, atsurütinü sü atsa nguchiko. Ashümtsurütinü sü atsa nguchiko. Thürorü shibülung libanü. Tingchonung saying khüdu tsü hütsü. Hütsüeko. Iya nguchicho tsü. Hita shi atsa nguchichonü. Atsurü ko ashümtsurüti müwanü lichoe nü ko shibülung liba. Müyurü apüm te chomüchire. Ihnü iyade yu khüdu du yonung. Iya, nührü jünirü tharo thsacho. Ta, müyukhuziba nü jünying licho. Chanyang nü khutsire, nührü münga. Nü la nü fürüti, apüm te künyang ta shirü ta lile, ta ihrünü longdure. Nünü atsa nguchicho shidüm, Tsingrangba-nü nü khyang jiyenung. Hütsüeko, nünü betsiba. Ih aziba-nü nüba, nü tsurüti apüm, nü shümtsurüti apüm. Amümüwa ta thsasohnü, nü yo amüwanung, nü yo dangkhidangnang. Mürenung amüla tsü, nünü yanglila yoba jangnü, kukhitila yoba jangnü, ko nünü betsiba, kukhirüsü. Talong riso, abi khyang sü along müzi te janü, abi sü nyümong khüdu nü yang ronung. Hütsüeko, abi sü nünü betsinye, nü jütsurü, shümtsurü yola, künyangnü aza chah tusü, alimih la lisohnung. Nü chonü laba, ta thsanü ko yade, hütsüsü, kihchire. Ko, nührü tsuzarü, apüm nengla. Ihnü, achangka, amüi salüm, lede yore iya, mükünyang ta thsanü. Sürüncho, asa, tapchi pümchi Abüdongba. Koila yanglila yangthsa thsarü, lithro dikehrüti. Limih müdüm papa lanü. Chünye iya, asa me tapchi la, bekhyah chachi rocho sülüm, nührü khyang akhudiya nüse amüla chere. Ako, anyüla, iya, arena, alila, asa hi Tsingrangba rü khehla lile, ikunü, nü khyapa, halirüti kitrümrütinü, nührü kukhila, chongcha mürü mürü mütikehsohba, amüi michah ala amüi tu bichirocho, khüte sü müngucho hiba kukhila, ihrü kunürüti jünirüti nguchoba. Khütang künyangcho chomüchire. Nü chahnü tsuzarü shümtsurüti khütoi. Müwa yoba jürünü. Nü amüwanung tu. Yoba jüko tsinung chah khu. Tsürü chongcha. Müyoba jüko. Nü ijürü imürü itwarü iurü yang. Künyangnü mükhi mülapü nü. Soba longnungba nü te tu chomüchire. Achangka tsü nyinü liba, nyitsarüti te chomüchinyere. Chünye iya, ihrünü iyanung tsü ade chokuzi chore achangto khüdu lile, tanye, apümnü imürü iurü tenü sako, lümlong changtache, jümüyu, lüpcho parü, nyümürü ko aparü nengdang minü, yuzi chechenü, hingkurü mükyo, lüm tse thsanü roba iya khüdu tsü chünye lile. Ija arto bichotaro khu, nyinü yobacho, mümüzuba chünye abükyü khutsire, ihrü tu koshare. Ta, hiba kukhila, ihrü nyitsarü, ikunirü khyapa, nyümong khüdu minü nyübong, müfakehsohba, müicho chah ala müinü, singdang tang tichicho te ababa, müi mütsamroba, nyinü liba ihsa trahung apüm tsü, hitari saying kangli, atsa tsü, nyicho sohnungba, kihchi tsele müdhesohre, achangka tsü iya, cho, ihnü ko ihsa tsuturünü iya ko tsinung ade achangka eko. Harinü, nüsü, yobecho sümüjang, turi jürü mürüti, jürü mürü uwarü yang, tanuri ko sobulungnü ko nü tsuchenü, ihsa tsutu nilanü, ilanü changkare. Rincho, turü, asa achangkala, pümji Abüdongba ko, ashulanü münyelanü, nührü khütoi, nührü jingkhe nyekhe chah kuthsi minü lakehnü, ihrü turü achangkala, todanung rocho nührü apümnü künyangse khyüchore ko Tsingrangba khyang anengse jüre. Ade thapchela, jünirü khyang jücho tsü abinü kükyo yoku, tanye, lakeh li, ichangsa, bekhyah jücho tsü künyangse, yare. Nührü apüm khyang jingni jücho te müchang abinü nguchiroba. I müthehcho za, ihnü, ai kya yonyere, turü, tsuzarünü yonung mah bala, khürü la müsuro belnung arüh zade thsare ko, ihnü müthehcho za yonung. 1977 kang, ihsa Sangtam lila revival rochoe. Revival roba nguchirode, yang hila tsü, yang jaksaba, achirü zarü thare khürü mülichoe. Tukülacho ta turü jürü mürünü, khemüling yang jaksabanü, lang mükhang ture choza, iyare hirinü nüpa, ako tashi, yang hilanü amüdhere chürosong, thare khusong konü, arühnü nüpa, nguchirocho ate, yang hila akang alirü sü lile. O, achirü zarü amüdhere doctor, officer sü abükyü shümtsurü likhangle. Hütsüroh-i, abinü nüpa nguchirocho ate jingke hütsüla lile. Hütsü abinü nguchirocho. Chünye asitsü hütsüla yale. Ko, aro riti te yu khüdu ta kihchire. Alimih la, akang, liliya, arühnü Tsingrangba nenglanü, akang, kuthsi yangthsiba lirode, ako tashi, atsa nguchirocho, asi. Atatashi, zitatashi, tsinye müzacho. Ta, chünye nyüchürodinü, nyüthsachoba, ate tashi la, nyüthsare. Hütsüeko palu suro, palu akang, lili aichila, tsingtsa nyitsa hita mütore. Hütsüeko, ihsa ate akabra chüro bamyanye, shela ihsa turü, tula khüta tsinü, ihsa apümnü, hütsürü la du tsinung. Hütsüeko ihsa apümnü, Tsingrangba müdhenü, ako yanglila, shangrü te, müyangrü te, tsuzarü te, shümtsurü te, atsalanü hütsüta, akang, kehtanü müitanü likhangla. Atsa nguchicho amii achangka nyümong müdhere ko yoba te chünye ya nührü te atsa khüdu. Iya. Imürü jünirü yola. Nü imü azaba hodong se chahnü. Hütsüta nührü jünirü. Tharola. Ate nü amüngau tsire. Ako nünü. Nü bake chahnü sichocho nü tsurü te lümnung atsa tu chahnü arühnü. Ite minü. Hütsü tu yonü. Thsacho ihnü. Khütang künyangre. Iya, ko. Nünü pehba tsiba. Nü bake chahnü sichocho tsuzarü shümtsurü du mah ta. Nü mürü. Nü nirü tsurü shümtsurü chah minü amüwanung nü thsanungba. Hütsüta nü tesü akichiba khüdu müsore. Nünü khütoi atsa nguchonü hütsüba si chünye alimih nü müdhele. Hütsüeko. Nü tichola tu ihrü minü hütsüta ronung ko. Nünü atsa ngucho anengse jüre ko nü chahnü amüwanung du thsaja nü khu. Atsiba chonula nünü ite itso cho. December chonula aya karoba nü khyang sü ta. Dangkhidangnang khüdu khyachanung nü ko nünü ite yocho. I künyangse yingbancho. Tanye nü müchiba tsinye. Nünü yoba tsü khyachako ko künyangse khyachore ko talung rüba tsinüba. Ya achangka yu nü tesü salüm tsü müdheso. Chünye ija, amüi ija asü thapchila. Yangdong la liba müyurüti chah la ki, kijingki kulangnü khütoi ihrü te aroi longri toda nuro liro, nührü apüm te künyangcho chomchire. Ija chahnü ihrü shümtsurü. Ihrü sorry ko inya lile. Khürü te la apüm lile, khürü mürochehba lile ta apüm lila. Ija te. Asa yu yu. Limih la. Ihrü shümtsurüti müdherochoba. Ija roh-i dusü atsa acheba limih la amüli. Ihrünü ija mükhyare. Asü tsü ihsanü mükohlang lichonü chünye. Abinü ihrü pehba tsire. Abükyünü limih la lide. Ihrü tsuzarü shümtsurüti khyang. Nyümong mükhu dangkhidangnang lanü ihrü nengdang roba lichoba. Ija yudsi dangkhidangnang chünye ihrü tsuzarü shümtsurü khütang dekhinü lire ko nührü te chomüchire. Ijanü nyümong mükhu abi thsa lide ihrü tsuzarüti khütang ihrü shümtsurüti zipalongnü abi akünyang ko alongri changdanü ihrü te khütang thsanung mah-o bro. Changdanü roko. Abükyünü thsanü lide ihrü tsuzarü shümtsurüti khütang yangchicho ta khürü mürochiba lile ta ija. Nü thsanü lide nü shümtsurüti, tsurüti khürü ronü müshiki nüsü. Mükünyang ta thsaba zinü ija. Alimih la nünü ihrü khyang müwanung yoba jüba tsü. Nü süba zinye ihrünü nguchinung ebirü lungdi la inung ija. Ija, bila. Alimih la chünye yobo ya tika. Tseko. Nünü ihrü pehba zinye. Ihrü nengdang amüwanung yoba jünü. Nü shümtsurüti ro. Hila müzehnü liba ba. Ninglang nü te ya changkaba ihsanü. Hila chünye ija achangka. Süza thapcheh la, ashu amünyi lanü nyübüm khütoi ronü liro nührü atümung te künyangchoba chomüchire. Ihrü ijai ima nyichanü ade apa ni khüdunü yokhu tsichoro dise ihrü nyü shümtsurü ihrü nyü sangre mungcha lile ta ihrü kitrümrüti jünirüti kala sakukhi chasü mütikehcho ihrü kitrümre pü ihrü khodesü hita lümlong khüdu lanü khüdunü khüdu mülümta ta ihrü atau khüdu chahnü sichochoro dusü ihrü amüi akehta lirochoba hütsü tu khütacho khonü ija dangkhidangnang ko ima anyünü ihrü te amüi achomang tsü lede ngusohcho anyü dangkhidangnang lede mütozah ihrü nengdang litu lichonü ihrü khütang müita chünye dashi atau akwani kitrümrüti khütang müita lichoba hi ihrü chünye alimih nü nguyanung ala thsa yangla lirünü ihrü apanang sü khi hita rü chinye sü parünü roba ihrü thingde ihrünü ihrü kitrümre atau khüdu chahnü rocho müchoba parünü ihrü te nührü hi arahkheh nührü lakhang atau khüdu chahnü rocho ro dusü müita lile ba ihrü te hi ihrü khirode jaga bala rachide minü ihrü kitrümrüti amüi nguba yocho ihrü te yochoba hi khüdu ihnü hila shibülung libarüti te sü yonyüba tsü ijai ima nyünü khüta ihrü nengdang dangkhidangnang ko ihrü shümtsurüti jünirü roh-i dusü müita lirocho. Hiroh-i dusü nührünü minü nührü tsuzarüti shümtsurüti nengdang hita dangkhidangnang kha ihrü chünye khüta müita liro ihrü chünye khüta anyü chahnü amüwa nung simang nguyaro hütsü roh-i dusü atümung ngunung e khonü ihnü apüm te hi khüdu chomüchire. Ija chünye nü shümtsurüti ihrü atümung ro khonü nü te aza yu müyocheh tanye ihrü khütoi hila liro ko khütoi mürochehba liro ihrü atümung nenglanü nü te amüi salüm chomüchire ko nühnü ihrü nengdang lede dangkhidangnang jüba amüwa chünye khüta nguyaro hütsü roh-i dusü lede ihrü nengdang nü chahnü amüwanung thsasohnüba atümung nenglanü nü te aza yu changre. Hila pastor nü nüpa tikehrüti ko tikehlarüti ko adesü thsachorüti nü nüpa yanglih thsakakümrüti ko müyu müyoti adesü Longkhüm la Doctor Longri nü nüpa yudsirüti khütoi kihching kihku yudsirüti khütoi iya achangka asü thapcheh la nührünü jingring chonü rocho. Nührü apüm khyang iya ate yüpcho liba nengla nührü apüm khyang ching chire. Ihnü tsunya la nengla nü yu khüdu hita nührü te chomüchire. Ala tsü khingkurü chah kehba saying khüdu iyanü nguchinü roshonü. Ihnü tsüba tsü atati khüdu khüdu khingkurüti te hi khütang yo nyechoba. Ate iya bete shemüsunü yale. Tsunya larüti apüm nenglanü ihnü shemüsu iya nengdang yu khüdu anyüh yuzi thsanyüre. Ate hila yüpchonü liba iya hi tsü. Abi chah kehba chiye tsü khütang atsa thsacho abinü. Tsunya larüti süsü khicheh khiyo mütsa he chünye nyümong ta shila. Ihrü tsunya larüti hütsüro tusü. Atünü chünye ta shi khütala, ihrü khütala, khodesü khiyu mücharo, khütang künyang tanü. Linü rochoba, nührü te chomüchire. Ala tsü hütsü tsü ihrü tsü chonü mah he, ta iya hila yüpchonü liba, abükyünü ihrü khütala. Yanglih yangtsa khütang hütsüro tusü abinü nguchi atsa nguchichonü, chünye ihrü künyang ta lire. Ko abi ayangtsa hütsüro tusü atsauba la, tsunya larüti khyang atsauba khyüsohnyonü, atsauba tsusohnyonü. Abi pela ai kya aminü tsunya larü khyang hütsüro tamnü lirochonü. Abükyünü nü müsuchodenü sü awaba ihrü tsunya larütinü künyangchinü abükyü hütsüro chünye asüme. Hütsüro yüpchonü liba, hütsüro tusü achangchi müyang yochoenü ko nührü te yu khüdu müdhesohre. Abükyü chah kehba chi atsati tsü, abükyünü hütsüro tusü. Müpa müyangti la thsanye ihnü hi khingkurü te khütang abükyü la hila sohchole, abükyünü tu mümüdhe tanye abükyünü. Shutsa nguchi ko anü nguchi la abükyünü ko chehba tsichoba ihsa khingkurüti te ala thsa khütang ihnü thsachinyere. Abükyünü shizinü ronye sala. Lithro larü thiza thiza apüm la abinü. I khode sonü hütsüro tusü i hütsüta. I chitam ko chehnoe, tsüko i la müsata shi i hütsüro i müthsanoe, abükyünü lede hütsüro tusü. Nyichehba abükyünü lüpcho thiza thiza apüm lanü chonü rochoba. Chakang yingchehnü minü abükyünü sakang jüko. Hütsüko adesü hütsüta abükyünü. Khütang anyichehba la. Yudsirüti te khütang nyichehsohchoba. Ihsa yudsirüti adrong. Akang tsü ying liba ate hütsüro tusü thiza thizi lüpcho la. Hütsüro müchachehre ta iya hila. Ate ihsa te chonü liba hila. Abinü abi achangchinü lüpcho thiza thizi la tusü münyingba abükyünü sanü rochoba. Chünye lithro larütinü yuzi thsanoe. Abükyü nengdang mümüdheba mahkhang la ihrünü müdhe zanü la. Abi nengdang chakang ta shila minü thinü müsachehchoba. Ihsa khingkurüti te nü yudsirü ko yudsi larüti thsakhang la. Ihsa sohchode nünü hütsüro i Tsingrangba jingte nü tside thsanoe hütsüeko. Iyanü chünye khüta nguchi atsa nguchiba tsichonü. Ihsa khingkurütinü ala nyichehnü hütsüta. Nü akang la tside sanü heba iya nenglanü yu khüdu chomüchire. Iya chah kehba chi atsati tsü. Abinü tsunya larüti apüm khyang hütsüro tusü. Mükeh mükhuta mülisoh he. Tsuzarüti shümtsurü sü khicheh chah müpeh he. Ta abükyünü hütsüro abükyünü nü müsuchodenü sü awaba tsunya larüti khütang müi mütsamnü. Abükyü tsuzarüti hütsüro tusü. Apalang linge sala ihrü tsunya larüti ihrü müyang. Khütang hütsüta müi mütsamtanü. Abükyünü hütsüro tusü atsa nguchicho khunü chünye ihrünü. Abükyü khyang wa atsa mütap atsa müti tanye sala. Abükyünü müdhenü lile. Abükyünü khütang ihrü khyang müi mütsamchoba. Chünye nührü te yuzi thsarenü tsüko atati. Nü tsuzarüti khingkurüti la apalang khinyangpinü. Nünü tsurüba linge sala apalang khinyangpi khang tsinoe he. Tanye sala sürü tsunya larü lirnü. Chünye iyanü nguchi atsa nguchiba roh-i. Atsunya larüti tsü atsurü khungtenü sü awaba. Abinü ihrü thichi bichichoe. Hütsü khunü chünye abi hütsüro künyangnü. Khutsirenü ko nührü te hütsüro khingkurüti te ala thsachichare. Iya, nünü hütsüro tusü nguchi atsa nguchibanü. Ihrü chünye künyangnü lire. Nü shümtsurüti, nünü khütang hütsüta sü khicheh chah müpeh he. Aziba tsurü chahnü dikehba. Hütsüro achangba chinü. Khingkurü tsuzarüti sü mükhicheh chah peh. Athrerü tsuzarüti sü mükhicheh chah peh. Iya, nünü hütsüro tusü ihrü khyang khütang lesson atsa chonü. Ihrü khyang khütang hütsüro nyichehsohnü ihrünü orochoba lile. Hütsüeko iya chünye tsunyahlarüti nenglanü nünü müchi mücham uwa ihrünü hütsüro tusü nüte alimih shutsa nyitsarü tsü khürüla hütsüta nünü mükhenyanung müchimenü linge iya. Nünü tsunyahlarüti khyang nünü mülang pehjüng nü he. Iya, nünü nguchi atsa nguchichonü chünye ihrü künyangnü lire nü he, nü shümtsurüti. Nünü hütsüroh-i chünye atashang hila tsü anguchotaba khütang lirü tsü. Nü shümtsurüti te ro müchinge iya, nünü yuchangko, nünü yoko. Nünü yoko, nünü hütsüroh-i Christmas la longte la, nünü müya tsati lipi balong nü ba nü shümtsurüti te sü yocho. Nü shümtsurütinü sü he kore iya. Nü arüh müyingchehba, nü shümtsurüti shi balong rode la. Nü o hütsüro tusü kutsinge, nü shümtsurüti te sü te sü mükünyang ta thsanü. Nünü müdhenü lile, nü shümtsurüti nünü. Nü mütsu müyungba, nünü hütsüro tusü, nü shümtsurüti khyang tsa nguchicho. Achangkala tsunyahlarüti apüm nenglanü ihrü müchi müchamcho sü nüte chünye mülangchingre. Atsa khürü tusü nguchinü likhang, Tsingrangba ko nünü müdhenü lile iya. Hütsüeko achangka nüte salam yore nü iya. Akudi shibülung lirü apüm khyang jingri amüla jüre. Ihsa hila shibülung lirütinü lümthingnung kohle ta ih shümtsurü, abi shümtsurü chahnü tsunyarü thsachonü ta shemüsunü yare. Tsunyarü khüdu lile ta müpa müding ta rachile, tsünü ta khüdu sako tachonü tsuzarütinü nohlüm khüdu la khyang chonü ta nührü bete shemüsunü yare. Hila khütoi shibülungnü liro, turü, ihsa turü, khütang kutsap lirocho amüwanung changdanü, hiba asü changkanü, thapche changkanü, kih tusü, tsü apüm changda tapta ditaba künyangnü zanung, nührü apüm te tsü, apüm nenglanü kihchire. Ashümtsurü, ashümtsurü yola nü tsunyarü, tsüko abi te yu khütoi nye ta, ihsa turü te yu khütoi nye ta changnyere. Ija, papa langde ija cho kang thüre mungcha tsikonü la ija mütsa ta, aja, aja ta rochoe, tsüko, aja. Nü shümtsurü ti ade nü chahnü shümtsurü, shümtsurü, shümtsurü ta bachoba. Sangreba nye konü nü shümtsurünü khiyoko. Ako tsü chahnü nü shümtsurü arüm müya, kutriko, khingko, ko tsü chahnü. Arüh papa limüdüm, mükya müdüm papa la lichonü, chünye hiba, nü süba la, ro müzichi, khürü zichi, ija, nyenye, ziyan. Ta nyenye la ade, müroche. Atsüko, nü tsunya, nü shümtsurü, tsunya ko shümtsurü chahnü, tsunyarü nenglanü, yu tsü khütoi nye ta, thapku tsi nyere. 1953, tsü 19 thanyangba asang, November tare 19 la, J. Unen nü kihko nü la, nü mütsaba asi kangnü tsatoba nyümong bekhyah khüdu, nü akangba khala nguko, ako hütsü thingde, hütsü thingde, ko nü kang aichila, kang kure, hita la thsanung mah konü, nü shümtsurü roh-i, nü tsunya roh-i nü, nü te tsü yu khüdu. November tare 19 la, nü kihko anüla suroba, kang hitoi liroba, ihrünü mükhichi. Atsiba, atazita tare November tare 19 la. Yuchonü, arüh khüila tula bichinung satachonü, nosa khüdu chingcho tsü ihnü roba. Acha, nü nosa khüdu khenung e ko yode. Acha, la mühle. Cho. Hütsüri püm tsingkyaba de la, acha, nünü, nü müseba, nü tsurüti, shümtsurüti kang apüm nü la, chala kang piko. Cho tsü, ade nohlüm cho tsiba, nü tsunyatü, nü la hiro la jüba, nü jingki runüm jüba, ihnü, nü nosa khe jüba, yucho satala. Nü nosa hi ade yoba jüba hi tsü, hütsüta müthehshichoba. Hütsü November tarik 19 lile ko tsü, ihnü tsüba tsü lümchehchonung nü acha. Cho acha. Nünü khütang tsunyarü apüm yola, adesü, nü khete liba, akhudiba, nü tsurü, nü shümtsurü chahnü tsunyarü ihsa cho tsü, tang müicho, amüi ihnü münü chüre. Ako tsüba amüi, ko tsüba amüwanung la, ade inche ila sila lile. Nü shümtsurü adrong zile ta adrong müroche. Shümtsurü, shümtsurüti adrong ro müzeche ta. Nünü khüta alimih la khüta müicho tsüba. Amüi du tsü changkanü. Amüwanung du thsasohnung mahla. Nü amüi tsü riye ponü, hoya ichinü. Chokehchola amütsa. Alüm müpa müni. Tuta sa janaba. Ihnü tsunyanü. Nü te kihchirnung nü acha. Nü amüwanung tu, ade ko lede thsasohnü konü. Hütsüta, nü tsunyarü müya, münga lile ta. Nü shümtsurü tsunyarü ninglanü, nü te achangka salam chomüchire. La akhudiba, ihsa, Ngimdang lanü, pastor ko adesü, nangdong, mükang müshilanü khütoi, nyitsarü ko, hila ihsa, pastor nüpü, yangli yangthsathsarüti, chünye, ihrü kihla, nü shiki, phamüling, wa, surola lide. Nyitsarü khüto nü ronü müyang yoko, akhudiba, künyangchoba chomüchire, bekhyah ashing tsiko, tanyi, chünye durni ta changka thado. Ta, yu khüdu chomüchinung yare. Ihnü ta, turde ta, yu yonyere, ya. Lacho amülung papa, dikehba la ya chong, chakang, nü tsa ying ke, chong yang ke, adrong biro, nü te müchong ta chi, nü müchong. Ko, ya. Ih khüde, khüde bro ni. Wa nü che la ri pang. Ya, atu ta chi. Ni mong mong ko. Ya. Ina, chakang. Kulang krong o. Pa yu mi na. Ku tha ka. Tangki da karo nung cho. Aro nung cho. Ne. Tangki da na nung cho. Ne ko de ro ku ti. Ne ko de ro ti no i pe kya ka do yi no. He. Ai. Ya. Na mai ni de na. Ki che ki lo de. Aso. Ko de. Kai la mo nung na mai. No mi se. Ya. Shümtsurüti, tsuzarüti, apüm nü ronü de, müchotanye. Ya, apüm ninglang. Amüi changka chotarü. Ya, amüi nü tsa. Nü tuwa, lüpcho, kai, lung mi sele, ya. Lung mi sele, ya. Ta lung ri ko pa lung ya. Are, ya, changka mi sa ta. Ya, jingring jo, ya, khuziba, changka thapchela. Pastor Pamchi, ihsa chola dikehrüti, turo yangthsarüti, adesü Pastor Longri-nü nüba shangrü müyangrüti toi. Longri-nü liba bekhyah la, ta Longri trodanung tsü, nührü ba thapcheh la zehnü libarü, khüto rochonü nührü te künyangre ko. Ali adesü jünirütinü sü yoko sü lage li chomüchire. Iya khüro lichonü abi akang khai khüta cho chünye hi asüba tikehchonü hütsüba nengdang ihnü khikya yonung. Ino ako aniti, amo aniti, sako kohi khüturo lichonü arühnü apüm tsü changchehnü yoko ihrü apüm thali loli müthsanung. Iya tsü abi tsü tase müzehnü liko kangla ashing yochoroh-i kure, kure ba khüta inye dalinung. 1991 2 ta abi kang ihrünü ya akehchoba la lümthing kihthingba tsü tsüro linung. Atsü tsüta shi tsing tsing tsü pu tsü müliba bekhyah la abi tsuba yungba la khütang abi mükyako. Ko bekhyah adrong bili ta tsara chinü linye sila abi khyang achong chaba sü müthsasoh. Abinü mükohnung tsü ta kukhi la liba jünirüti thsanye sila, shümtsurüti thsanye sila, tsuzarüti thsanye sila, kukhi khyang thsanye sila tsüta achong cha mücha. Hi Tsingrangbarü amüi khunü lile. Hütsü Tsingrangbarü amüi khi khüta cho licho khunü Tsingrangbarü müdhecho, müdhenü licho thsae. Tanü ihsanü lümcheh tsürüba lile. Hütsüeko ihsa apümnü Tsingrangba müdhenü likhangla amüwanung ngunung e khunü tsüta bekhyah adrong bili ta chungchanü lide. Icheh thela nyela. Ata iya e kang uwa nye khümki pohki tu. Anye ke khümla. Icheh thela nye lichoe. Ko icheh tsü anyenü iya e uwa nye ichah imarüti tingyenü lile khunü. Jünirütinü mahkhang la ashu amünyi la lirütinü ta lümko thsanung ko. Ta ichah la yata pümcho tu lile. Ta tsuzarütinü müro adrong mülinye sila jünirü shümtsurütinü tsü lidesü, tsara chinü lidesü, arüh nyekhe, arüh tsuyungba, arüh nü ngucho amüwanung atsauba. Arüh khyang taptinü, thraze tsatanü liba khunü, ta, jingtsap kutsap Tsingrangbarünü ashing yoba tsako, hi nengdang Tsingrangbarü khyang tu anengse jüre, jünirüti tesü, tsuzarüti tesü, iyanü wanyinü yonung la, tsuzarü ko shümtsurü ko yonung, ashu amünyi liba apüm ta künyangre khunü tsü chomüchireba. Hütsüeko iya hi khütang ihrünü la yonungba tsü alimih la mükhilongba chonu ching hiro Abraham khyang müwajüba lipi lisam roh-i atwa aya lile. Ta iya roh-i atse atsa atsurüti nengdang, ashümtsurüti nengdang abinü müiba roh-i aparü aya ko atwa khüdesü mülinung e. Angkonü hütsüta ihrünü yuzi thsare. Hütsü Tsingrangbarü achomang ihsa apümnü atsa nguchiba hi tsü ko Tsingrangbarü müdheba hi amii müliba mülinung nü, angkonü hütsüsü yata shibülung nirü jünirüti apüm te tsü chomüchire. Yade ta tsuzarü ko shümtsurüti apüm nenglanü ta salam yu, achangka yu khüdu yonyüre. Iya. Nünü tsuzarüti la nührü parü jangjangnü nguchi nguyangba tsuba linung tsü ta nührü nengdang la phamüling mühle. Ta shümtsurüti nengdang khütang phamüling le. Ta arüh lede Tsingrangbarü müdheba la nührünü Tsingrangba rü müdheba la nührü atpa aunü arüh nüchehnung ko saying atsauba la nührü turüti tsü Tsingrangba müdhenü tsuzarüti rükungnü ko ta zicheh sungnü ba yocho lümkehnü lile nü yanü. Hütsüeko nühnü nü yo old age tsinguba hütsü tsü nü shümtsurüti lungba tsala jünung e konü hütsü nü tsi hütsü tsü ade tizala peng la lile mükyache. Tanye sela nü ninglanü hütsü tsü nü shümtsurüti khyang jünung arüh khüdonü sü tsinye sela tsü changda khesohnung. Nü shümtsurüti khürü ro nü te nü chünye khudiba thapcheh la ro nü te müshirüdanye nü müngunye sela arüh khyang ko nühnü müwajüba nühnü nü müsuba tsuzarüti khüto lirünü nü akang lide khüta müichonü nü khudinye sela nü amüi ihrü te lede linung. Hütsükonü Tsingrangba rünü nühnü pehchonü liba tsuzarü shümtsurüti khyang müwanung thsasohnung thsaku sü thsasü alüm khaba tsü thsasohnü konü ta tsuzarüti ninglanü shümtsurüti ninglanü nü te achangka tsü amüi sü lümcho müchide. Amüi hira hi yangla atsarü ko mükang müshanü ikuchi khudiba ninglanü nührü nguchi arangcheh pehjüba roto tsü lirünü ihnü nührü tsürüba ninglanü künyangse chachore nührü apüm baba chang. I kukang liba hi apüm kukang lire ta ihnü ya i kukang chola tikehchehcho yoronung. Ihrü mürarü thsade choba hi abisü mürarü thsade choba hi ta u yarünü i müyoche mülirü tsü turüti ashi azirünü a nü cheh tsü tale ako arüh anyüh tsü nü cheh lisoh choba hi. Ihnü sü atu kula müba apünü sü kula müro ya atsü Tsingrangba-nü ihrü kala ze pehcheh shere ta lisoh choba ta i cheh lichoba yuchi ashi cho tu yo chile. Anyüla ihsa Sangtam yuchola ashi mükong Sangtam ashi mükong mongtang li ahorün mongtang re ihsanü ashi mükong. Hitari la sü ihrü khuyarü thsapü tsü nü shitaro te ichi pünyi hizepü nü keke mongtang la sü chishin thsa mülita ko ta ichi zepü hongshi amülang ko chimiyang la sü kako sü tsüta thsa mülita cho sü ihsa phirü ahirü litho cha khuyarü thsacho la chako chimi a chungmuyang la sü ta tungke yang asa la tsüta ichi mükong ihrü mükong nü chi thsaro cho la tungke shin asa chako nü na atsü ichi ta de nü ichi müli ta atsü khupali ro choba ya nührü te künyangcho yu Tsingrangba tikehro choba yu khüta te müdhesohre. Atsüla ichi rü ta lisoh choba chünye ichi li ichi kukang cho chakanü rore pa chiu nü na atsüko shibüloba lirüti chünye hi mülungti tanye asanung te mülungti abisü tsü nünü chisü tsü yapata nü amibonü tsü yapata ngushiro choba atsa ngusho tusü müli ihrünü yanglila tikehcho sü müli lithro tikehcho sü müli tusü tikehcho sü müli ihrü nengdang tu i palo nengdang nü ngushiro cho müli ta i apümnü liro chola chünye ichi sü ta yala sü i aziba abisü azipe ichi azipe cha chünye ichi changsho chere Tsingrangba-nü chünye changsho chako atsüko ya achi cho nü nührü te yu tsü ichi künyangcho yu nührü te cho müchire atsüko hiri apüm sü ichi ta ko aya Au, iche sü, kui, iche nü mümüdhecho, arühnü thsaba te te, iche nyasore a. Chaka nü kamanga nyachere. Zeta shotaba, iche pümro choba, chanye, ite ko ri apüm te, künyangcho yu, azarütinü, azarütinü, shümchi karoko, shümtsurüti khüto lirnü yokako. Amüdhe angu mühle, choche turü mühle, tanye, bamnü sasa, khuti cho mühle, tanye le cho ma nü te, ta ya künyangcho, iche, chanye khuti nye, apiro mya tsangunü, amüi, iya püto cho. Chanye ihnü, nühnü pehjire ta. Alila pehji nyesü. Nina lila la iche shire ta. Ihsa ano iche chota cho yo a tu lile. Tseko. Ihnü rombi chanye. Ango ka sa ano. Namse ta sa na pa. Na cha ka de te. A pa. Shipong ba. Shinga kongde ba apa nela. Amüi salüm achang ka mütesare. Aba toba nela. Nüte amüi salüm mütesare. Amen. Nohlüm apüm tsauba la pung kheto künyangre. Khüto nya hila yoba ihsan hiba nohlüm nguchiti apüm zikanü tsinung. David yangthsabanü akang linung nütingki lümchung tini da Abüdongba te changtachoba. Ihnü Tsingrangba müdhele, ihnü Abüdongba müdhele, ako hütsü iya kang la yujeba chiye tsü lile. Nyümong khüdu la ihnü, iya kang hinü, ko iya kang la ihnü, Abüdongba ngunung, Abüdongba shiranung, ako David-nü yochoba. David-nü yutsiba tsü, longdiba tsü, süpü akang linung. Ahi azengtacho la, süpü kang linung nengdang, tochoba tsü amüla müngunung. Tunüo Jisu Khrista müroh-i chonü. Ta hiba hi, abi, anyicheh yutsi khüdu khunü, süpü kang linung. Süpü kang linung. Abüdongba Tsingrang te linung. Müsü te linung ko hiba hi tsü anyicheh Tsingrangba rü lümnung jüba anyicheh khüdu la David-nü chochoba. Ako tsü Abüdongba jingte ihnü la nü ngunung. Ihnü la nü ngunung. Tunüo ihnü amütsalang tu münguchi. Ih yüpseh lire, ko ih yüpseh linung. Ta khode ih Jisu-nü, ko ih Jisu te. Nü licho, akünyangnü ih jingnung e ko yoba. Hi Abüdongba yu. Nyümong khüdu, alila, asünungba, alinü külüpcho, ali kangnungba, ihsa nyitsarüti, amüitsurüti, atsa atsa, amütsa, aikyo, amüla, akang alirü, asitsa, amüdhe apüm. Abüdongba-nü apu kyocho la thriba. Ko abi amüitsurüti michah. Abinü thri yoba jüba michah. Khütang longyamnü lipü. Khütang longsonü lipü. Thalinü sünungba. Ko süpü. Abüdongba ngunungba. Alongpi ko akünyang nyümong khüdu Abüdongba te linungba. Hiba hi tsü abi kangcheh linungba müngucheh kyo chakhuji jonü. Ta ihnü la nü ngunung tunüo ihnü amütsalang tu münguchi ko ih Jisu te nü licho akünyangnü ih jingnung e ko yoba. Hi alongdi la ihsa yutsirüti linung. Chünye Tsingrangba yunü ihsa khyang mülajichonü. Alinü külüpcho ali kangnung ihsa khyang yoba jichonü. Ko ihsa Abüdongba la ihsa sünungba, kyashangnungba, hi ihsa nengdang amüitsurüti arangkhunungba, tsikhunungba mülichonü. Chünye ihsa turüsü. Ihsa tenü, zanü tsiro, so tsiro, Hiba hi tsü sürüba mah. Hi kyashangrüba ni. Kyashangrüba ni. Ta tsüba kyashangba tsü yutsirüti. Amüsarüti. Tsingrangba müdherüti. Tsingrangba tsürüti. Abi chahnü chiya ngunungrü ngurüti. Nyümong khüdu Abüdongba ngunung eko yutsila khingyirüti shulüm kyashangre. Alongdi mülirüti nengdang. Amüsala mümimi. Chünye yocho kyonü. Ihsa durüsü, ihsa tenü, putsiro, abi. Akang lirüti, tsurü shümtsurüti, talongri ko yonung tu mühle. Ta akyang, lüpcho akyang khüdu. Kutsapnü, Tsingrangba nü hita shinoroba. Yutsi khata chita atsa yoba. Chünye ihsa tenü. Shemüinü. Müdüm khüdu khailiro. Abüdongba. Jisu Khrista thali mürode. Kyashonung müdüm khailiro. Hütsü yang baraba tilile. Ihsa tsüba alongpila. Nginü lirüti. Tsurü shümtsurüti nü limnüba. Khütoi la shibülung nü lirüsa apüm. Abüdongba, ngunü, shirünung tsü ihsa yutsi linung, Tsingrangba yunü ihsa te kangre. Ihsanü, hiba bekhyah, dangkhidangnangnü, thapche nguchi zikanung, yobe choroi, tsitare taku, thanyangba asang, November tare tare takula, akang liba, khiyo, shikhi atsa, wakhala, aning, tayoba, yutsi rocho, akang li rocho, chünye, hiba nyümong, Tsingrangba-nü müwajüba nyümong, November tare, mükepa müye nyümong. Akang lirü shikhi ko mülung kikya, wüliroli, atsa müdheba, chungcha müdheba, alongri müdheba, akhasi müdheba, nyitsarünü thsacho ke khümla pümba, hiri apüm fijüba. Khüi Tsingrangba-nü müwajüba lipüm liro tsü yang wünung. Ako, asürüti akang lirüti yola. Aning linung ko, zenung ko, khirünung mükohchonü. Chünye hiba nyümong. Tsingrangba rünü, mülajüba, ko yobajüba akang wakhalanü, ko licholanü, aning thridinü. Abüdongba rü yanglih, khüi. Amünyi ihsa te ronung liro abi, yingnü kyashang pümnungba, khüi limüdüm liro, hütsü yang licho ninglanü, müthehchore. Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsa müchang yanung. Noro soko, ko hiba thapchesü. Hütsüta achunglanü akongunü. Nohlümla chirüti, ko müyurüti rangchonü. Kunda anyü tizala. Khütang turü sürü khyang chingringchonü, nohlüm kyo mungba amüwanung. Ihsa apüm amüwanung changdanü, hiba thapche changdanü, ihsa müchangnü dangkhidangnangnü zikanü, müchangnü khere. Hallelujah, uwa. Nü khyang anengse ko ichamala khere. Oh, Tsingrangba. Thapche apüm Tsingrangba yu, adeba bekhyah la Jisu Khrista anyüpiu rode, hiba limüdüm lanü abi ahechi Khrista te ninglang yanglih wünung chingyinü hiba lila kyakhyang inyanung nengdang lithro nüba khürü kangdinü dangkhidangnang khyünung thapche la lithro chokise khyünung dangkhidangnang khyünung. Apüm nenglanü dangkhidangnangre. Amüsa Tsingrang, hiba nyümong ihrü piurü asüza thapche adikehnü choropo achangkauba nohlüm khyünung mütozah nüte dangkhidangnangre he. O Tsingrang, nü yula yolicho roh-i sü alinü külüpcho alih kangnung ko hiba piurü nengdang alih khüi khangthunü liro, hiba alih khangthu liba la nü anyüpiu yukhaba müro tashi abi hila yingnü linung. O Tsingrang, hiba alih khangthu liba hi nü lithro ko nü dikehrü nü ninglanü hiba alih khangthu liba khangti thapche nohlümti apümnü akongu khesohcho nengdang nü khyang anengse cho hiba thapche zikeh dangkhidangnangre nü lümcho thsa. Amen.